var. Öyle onları bertaraf etmişler. O aradaki şeyler. Onlar bu taşlardan yontulan ufak kırık taşlar. Altında Antiochos'un mezarı var. Bu kafalar da, bak bu kafalar, görüyorsunuz orada bak, bir kuş mu öyle bir şey gibi kafa. Kartal. Kartal mı ya? Mesela bu kafalar zamanında Vay birayê min ê delalî, ma ewro Kozê Nemrudî ze. Koyê Nemrudî Gerger ra nezdî yo. Tiya verdê Îsay, 65 serran de Kral Antîkosî viraşto. Etiya rojakewtenda mezelî dir o. Nê şima ra ayseno cor govdê heykelanê, nê qotê ci, serê ci îna ser o bîye. Bazo, tabî 2100 serr o zelzele bîyo, eke afat bîyo, çi bîyo, rijayê, amê war. Yanî, tiya ju von tepe esto, o çaqil. Nê heykelî wexto ku viraştê, nê vêşê ci kakuça şikitê, kop kardê. Feqet mezelê Antîokosî, enê, nê heykelî, mezelê Antîokosî, nê tumlîsî bin dir o. Bin de herhalde juna sarnic esta, tumlîsî bin. Tiya dengizî ra 2250 metre hewa ra o. Ha, raqimê ci 2250 metre. Embazim. He. He. Verna ro, tabî. Ya tören kardo, ca îbadet kardo ha. Tiya her milet ra însan esto. Daha vêşî ecnebî amê. Yanî etiya Amerîka ra, Avustralya ra, Afrîka ra, heme ca ra turîstî amê. Ya hakikaten bol weş yew ca ero. Embazim. Bunlara ne diyorlar bunlara? Yani nêre vanê heykel, heykelî, he. Heykelî Nemrut. Ya nêre vanê heykel. Haritaları mı? He. Ne diyebiliriz buna şimdi? No, videoda tanımlamak. Dünya ze. Videoda tanımlayacağım, buraya ne diyorlar şimdi? Nemrut Tepesi. Tepe değil. Nemrut Tepesi ya. Heykelleri. Nemrut Tepesi, Nemrut Tümülüsü. Nemrut Tepesi, doğu terası değil mi? He. Oğuzhan. Tiya cayo ke îbadet kardo. Tiya ca yo. No, o cêr zî ro ayseno. Vay Atatürk Baraj Gölü. He. Ê karî bina Gerger a. He. Ya gama ma şim rojawan de Tumlîsî. Bira Ahmet zî amo Almanya ra. Bira Ahmet, merheba to rê. Merheba, deza, ya to senî dî, mi tiya bol weş dî. Tiya weş o neke? Tamam, bol weş ez de ya. He. Diqatî bewnê parça parça ya. Ê kakuça kardê wardî. Ya ama hawa, nenê hawadayîşê înan han zor nîyo. He. Zorê nê en giranê ci nê sarayê ci yê. He, aslında nê tabii. Havadayîşî nan zor nîyo. Dê tîya viraştê. He. Mi çözmüş kerd. He, nê tîya viraştê. Baw ê parça parça. Baw linga ci zû. Lete, tabii, tabii. Ya, ya, to dî ma vatê senî viraşt, senî havadayê ya. Aslında bol basit o. Lete. Bol basit o ya. Lete, ama o havadayê nîyo ayna giran. Nê sarayê senî havadayê. Ama dezay, omira ê havadayê nê. Ama wenî komple zor. Ma eno, nê heykelî senî nayê sara. Tamam da ê fina mumkun o. Ma qayvatê nê pêro zo parça yo. Heta tîya nê mi nêzanayê. Nê, jo parça nîyo. Baw têvên zey buzlu yo, buzlu na parça. He, tabii, tabii. Allah Allah. Ama nê heykel her jewê ci çend ton yo? 10 tonî, 5 tonî. Olur yani. He. Olur, insan da yapmıştır. Ama bi qayvatê pêro zo parça yo. Nê, nê. Zo parça bîyasa nêbî yani. He. Yani yapmış insanlar, böyle şeyler de yapmış. Ya ama no tepe wa bo mi ra senî ardî, senî tîya viraşt? Ya mesela tîya bê, tîya.